MaMgobhozi sizovisa noMaMgwabe bekunani notata Musa Mseleku namhlanje. Ndanamkela kwi-channel yami, igama lami nguMaMgobhozi. Now utata Musa Mseleku simazi from i-reality TV show ebizwa ngoba Uthando nesthembu. Bane season eziyi-5 abasinike zona and bayasithembisa uba season 6 uyeza, masibambelele. Into enzekayo ke umbali notata Musa Mseleku kule season susuka ku season 5 ibininzi ingqwaba phakathi kwabo. Utata Musa Mseleku ebekhalaza uba uMangwabe phofu kambize ngegama kodwa ba ukutya fuka kungaphekwanga and akalifumana ixesha lidingayo. Wathi noba ufuna umntana, wathi ke nakuMangwabe hayi akakwazi umnika umntana ngoba okwangoku usebhizi uyafunda, funeka ehoye abantwana. Banabantwana ababini notata Musa Mseleku, funeka ke ngoku kwakhona ehoye ifamily, funeka ehoye notata Musa Mseleku. Unayo nebusiness emaqaqa, so unento ezininzi gqithe funeka ezoyile, akakwazi ba anganomntana. But eyona ibinkulu amengayo ibingeyoba usesesikolweni. Tata Musa Mseleku ke ngoku ebengekho happy noMangwabe, wade wathi uba izinto ziqhubekeka zinje uzawude ayeke neso sikolo. Hey, into yabantu ababini ayingenwa sana ngoba uMangwabe ebengenalo nexesha likatata Musa Mseleku xa besimbukele. Kwade kwacaca into abangaba kuvakala nerumors zoba bazawudivorce, kodwa zijikile izinto sana. Utata Musa Mseleku sambona eposte uMangwabe ugraduateile and mose besithi uyafunda and kwi last season uye wathi uzigqibile izifundo zakhe, so siyambona nyane graduate ekunye nefamily yakhe evuyisana naye. So ke kuloo nto leyo ithi bangakwazi ukwandisa ifamily yabo. And utata Musa Mseleku wathi kwaseqaleni kwala show yakhe Uthando nesthembu ba efuna amakhosikazi amaninzi kangaka kungoba ufuna uba nabantwana abaninzi andise umzi wako wabo. Ngelishwa ke ngoku uMakhumalo ongunkosikazi wesithathu akakakwazi ufumana abantwana. Mhlambi in the future uzawukwazi. Sinxamile ubone isizini elandelayo mhlambi utata Musa Mseleku bazabe bezama uba nomnye umntana noMangwabe okanye uzabe sele ekhona, ngasazi. Kwakhona kusekho into ka Wife 5 ebekuthiwe mhlambi ngangusister kaMakhumalo, mhlambi ke izakwenzeka okanye izokwenzeka asiyazi. Congratulations to uMangwabe ngothi agraduate. We wish her all the best with journey yakhe yonceda umphakathi ngoba usebenza kwi primary healthcare, usezikliniki, udibana nabantu kwaphambi kuba basiwe ezibhedlele. Simnqonela okuhle kakhulu emsebenzini wakhe, makancede uluntu. Siyabadinga abantu ababonisa ukhathala nothando ebantwini ababheke ezikliniki bedinga uncedo. Enkosi kakhulu ngothi ubukele le video, ungalibali usubscribe, uyilike kwaye uyishare kubantu eciba bangayithanda le channel. Ndakubona kwi video landelayo. Bye.